Acha, khe sir, nung miya khe phu khe sa ou, bo original rationing rao no resettlement khe pai pore wo nougkha barksuha tate wo, nougkha barksuha ni pore wo sing khe, chini split family rao no pho nung bai tuinang nai hing ye samo ba, taoh ba split family ba, split family bai new demand ba, brekhe hawang ong tong. Abo masa chung simchu mi brekhe so hawang la, samung le chole tong sa sa ne ra di sir. Acha, tini joto lugo no khnanai bai, tini ro nougkha bosi kholpheh tham ching bipot kláilai ye tongmo ni kau wo. Baha khe Mizoram wo thanng khe chung le mai ou, ro Tripura wo khe ba le mai ya hing ye bkha banglai ye, mpha thanng thing bsa ma thanng ya, bsa tong thing yo mpha ma thanng ya hing ye, mang khalai ye ma tongmo, abo ni khupor the thai ni tini sa nma ang somoi maiphi ja ha. Are mi tini reingmo bai simo bai abo ya, sakro khebu joto lugo pho no ang no khoma khe thou, maing khe chámo tong ha khebu joto no, bari khe no houhgra zagra rao pho tang tong le. Hingmo ni khaphang no tini siri anai ni khe ang skang ther wo, Isor ni mmung bai ang kaba ou. Khe tini ang no bosi saisinoi bosi khol ching agreement sign pai ye, ro Tripura tong nai hing ye sapai ye, ching no jila jila berai ri ha, Dhalai district rao wo, Sipaijala rao wo, North Tripura rao wo, abo dei khe district kechaih wo chung no berai ri paiphi ye tongthai zaga khongchi sni, khongchi chai, khongkholphehnoi chung no khe amo bsing wo taoh wo, zaga habala tongmo khe jang uttor dak wo khe bo krungnoi, Dhalai wo khe kenoi. Khe aboro bsing wo ang no daito ri yagmo, Bongopha wo. Khe aboro wo ching no tongthai zaga khe ri yagmo ja khe, nouhthai joto hahmaimo khe nouhthai rzaktham are hing yag ou. Khe aboro wo chini nouhthai rzaktham khe rationing de na split de abo ya, chini tongthai zaga se nouh rzaktham sei. Khe aboro chung ma hinglai ha, joto lugo pho no ching no houhgra rao no kau sungmo khe, nrao mma-mpha rao se repai thanng khe ching le brekhe ongphi nai hing yagmo. Tini nougkha sakholpheh broi ne? Sakholpheh broi, April tal wo SDM office wo chung thanng ye kauma salai ha. Khe aboro wo chung no kauma salaimo wo bsing wo rationing family aro rzaktham. Rationing family chouh ya, aro tongma ni rzaktham hing yagmo ni loge wo sbo sbo le tongnai hing yagmo ni wo, bolai thanngnaima hapta wo ching tuinang zaha kurbroi nouhchi nouh thannglai ou. Khe nouhthai rzaktham kanai khe tre bsa kanai hing khe, sudu rationing family se re thanng khe, brekhe ong nai hala hingmo aini pho no personally ang pho no chinta khe ye ma khe ha. Khe aboro wo jugajug ma khe ha, jang jang houhgra zagra pho no chini sahka wo sung ou, sorkar bai pho no salaimo khe, ching le mpha re thanng khe bsa ma thanng ya, mma re thanng khe bsa ma thanng ya ong nai tong khe, ching brekhe mma bai bsa kaoh le nma ong thanngphi. Are mi mpha thanng thing bsa pho ma thanng thou hingmo ni. Khe aboro wo khe brekhe ongphi hing khe, ching no pola ni ma, wainoi chung no tuke yagmo khe, skam rao phai ye saisinoi bosi chidouh chung no haba lamo bai, bosi saisinoi bosi khol wo ro agreement khe pai ye ching no haba lamo chorai krungnoi ka ou. Keha ma khe Mizoram split, keha wo khe Tripura ni split. Khe tini boro ang focus khe nai, boro T hing ye soimo khe Tripura se, nai di focus wo aboro, betha khe khe ri di, TA hing yagmo rao pho tong ou, akhe M khe yagmo khe Mizoram split. Khe boro wo, taoh wo, Bongopha wo tong hing yagma ni khe number ching no ri yagmo rzaktham sing yo. Joto takhu rao no ang samchungmo khe, Mizoram ni split aboro souhhingmo khe nouh kurnoi nouh sni kanai, akhe Tripura ni khe nouh kholpheh chingnoi. Khe Tripura ni hingmo khe new demand rao se. Abo new demand rao khe nouh kholpheh chingnoi aro kaha, akhe Mizoram ni khe nouh kurnoi nouh sni. Khe borao khe je mma-mpha rao mai dei, nouhthai pho mai nai, akhe 1.5 lakh ma nouh tangmo brao no pho no ri nai, akhe 4 lakh ma pho no tong nai. Khe bo no aini, taoh jora wo, joto ni buskang wo ang sa khnari maimo le, nougkha bosi noima, brao no chári ya mani 5000 tong nai, akhe abo thaoh phi ya mani, brao no je 1.5 lakhs, akhe being rega mai khe rega, being je maimo dei khe mai nai ni khe, tini bo, Mizoram ni split bai Tripura ni split hingmo no, je boro Bongopha tong mani nai di, khnang phuh pho, ang kauphi de kaugboi de SDM ni lekha ang tibi ha, bono no ang tini answer ri mai ha. Khe bo bai no Sombar wo khe bo split joto tongnai rao, Bongopha wo tong hing ni hingnai rao le zai ong ye, ro mma-mpha hingsaonai rao, aboro ni baoh panda wo le ang mai biza ha, khupor kaham no ma sa ha, are mi ang pho no khakchang ou, chini joto lugo bodei khe hampanda thuh ri ye Isor nangkhruhphimo bai, tini lugo rao kau baha khe ongphimo ni tate wo, tini bsa mtui pho 4 lakh ma mai ye, brao ni thih ya naima ni khe thih maimo, tini khupor ang saphi mai baoh wo, joto ni buskang ang khakchangmo kau sa ou. Khakchang ha khe sir, bodei khe signatory ongmo ni dei yo, chung joto sipai tongmo le Bongopha wo no skang thaoh sohmo dei, Bongopha ni in charge no saohthaih ye, bodei khe chini split family, tini kroi ye nougkha tal noi kaha, are pho, maikhouh ya khe chini Kaiskau para ong tongmo ni bsing yo Naising para ni le, bodei khe nougkha barksung ha pho kaya kho nougkha satham chouh bai bodei khe split family bai new demand pho tuikhouh ye tuiphaimo baoh ye, sir, betha nini sahka wo khakchang ha, ayu lau thou. Khe tre aboro ang sa kau sa sim chungmo, je boro mmung kroi khe ong tongnai rao pho, boro Aadhaar wo mmung tongnai rao pho, Aadhaar soising ya ong tongnaima, taoh bo khnaih phung wo nching chaih le ma khe nai, khe aboro Aadhaar bai account kroi khe, je dei waisni polasni phai pho no, brao thih ma thih ni ya, bo Mizoram ni bai Tripura ni approve khe thih nai rao le, je thing zaga pho tong ni ongthou, je thing zaga pho mai ni ongthou, je tongmo zaga wo, jam jam ni mma mpha takhu mkhu brao ni joto Bongopha ni zaga phung ya, te zaga pho tong ma ongmo le, zai khe ni ongthou, abo ong khe 4 lakh, 1.5 lakh ma, nougkha bo snoi ma chánai chá panda, chini SDM, DM, brao chini no permission rimo bai khe, joto lugo pho sini ongthou hing ye, tini ang samchu ha. Khakchang ha.